Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara angkang along Central Scheme pen kekimbom KGBV School, Subhash Chandra Bose Boys Residential School, Malasi School along library lapen Dolamara Tea Estate along kekimbom HS School along kedamtang Arni niphai 17 arni local MAC anparta KAAC Education EM Richard Tokbi kahumri padodam. Kekim kerangbom contractor atum aphan apor ateng pen kapatang-etji aphan lapen akam kemesenji aphan setame than pachini tekang. Bangso along kachetongdun KAAC Education Department pen Inspector of School Biren Ingti lapen DPO SASSA Khonsing Ronghang anparta Duarbagori pen VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Dolamara Town Chairman Mongol Sing Terang lapen ongdung havar arat tame chetongdunsi ardi pidun. Bangso ahut KAAC EM Richard Tokbi kaningjepon ke kevangji Phaikuni achiklo angbong ke non la kekim kerangbom school do-an setame patangponpo. Lapen la kedo-an school abang ke akejoi school saide. Lasi kedukdet a-osomar atum abang ke charlidun longpo pusi ningjepon. School dak KGBV school, Netaji Subhash Chandra Bose a school, lapen non dak tea garden aphan model high school kipi. La longthom adim lapen along along kaprek adim along sitame kevurdam. Laso school atum angbong pen nangtum sitame nangdun krilo, kadokave nangthekponlonglo. KGBV school sitame non chiklo jon throk angbong pen tangte tangpo. Laso pen aphi ke dak Malasi along kedo KGBV school temporary abang ke dak shift dak non Dolamara dak matlo. Nangtum theklonglo lapen Netaji Subhash Chandra Bose a school abang ke nangtum theklonglo dak tame a hostel pen a school pen kekim. Non within November, December angbong tangpo lapen tum shift po dak tame. Non dak angbong lake tea garden atum aphan model school kipi po. Laso school sitame de kevangji osomar sa bagan along choklem atum, osomar atum pen chenglok tebok terang osomar atum an tame laso school along nangdun longpo lapen free of cost a school angse. Halapu Malasi pen Kohora High School along kedamtang ahut kacharli ahin memedet aputhak abang ke halaso school along abang ke medium alam setame do. Ke-ongdung Karbi osomar abang ke Assamese thekthe, laso pen seta penang an ke-un-e atum dolo. Malasi High School lapen Kohora High School lahai along kethekponlong performance memedet alam sitame ningduklo setame isi alam abang ke haladak a medium alam ta dokok. Main abang ke medium ta dokok. Karbi osomar atum penang an atum ke Assamese medium kedun pen kethekji aphan sungkrung sungkrung do. Setame non le sini kata pulo SMC atum lapen SMDC atum je English medium convert non, halaso school along penang an ke improve aphan sini ready lo, lahai kam jok klemlo ponte pajok pajok pen high school sitame result mesen a result vanji. Diring School along thanbang chedamde pu alam abang ke neli Block Mission Coordinator aphan show cause kipiji aphansi pachiniponlo pusi EM Tokbi asangho pen ningjepon. Diring School along abang ke ladak abang teachers a problem abang ke teachers chedamde pusi kipu. Sitame teachers chedamde pu alamthe pen ajok neli along dak Block Mission Coordinator ta aphan tame pini neli along si do, alang pini la along along school nangdun along sitame open sitame neli alangphan thanlo, kopi alamlo ma. Even Deithor High School headmaster, principal lo, haladak sitame lasonlo, misappropriation of fund, mane pini pini lahai pen theklong. Alangphan pini atumi pen suspension order pilo. Pini pen alangphan suspended lo. Aldular mo prapjin pen itum Deithor Higher Secondary School a principal tame akimi itum piponpo. Diring pen Thomson Terang, KATV News.